ha usug amuna in babai saliha. Inda', tiyayma' mu hi Muhammad Farwij. Hinang mu bana, andu' lasaha siya. Lasaha siya karna' sin kitab sin Allah, iban sunnat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Bang awn di' niyu pagsulutan, butangan niyu ha gi'tungan in sara' sin agama. Tuan Muhammad Farwi, Pandangan Alfat, kiyapagwakil na kāku'. Hi Huraini sin wali niya, taymanghud niya usug, in siya hipaasawa na kaymu ha ungsud kiyapag-isunan sin kamu. Tayma' ku pag-asawa kaniya, ha karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar.